सब पार्टी आएगा, सब पार्टी आएगा, सब कैंडिडेट भी आएगा। आप लोग चूज करो कौन सा कैंडिडेट अच्छा है, कौन सा कैंडिडेट गांव के लिए अच्छा करेगा, वो आप लोग चूज करो। आप लोग चूज करके देखो। फिर हम तो आप लोग को ये बोलेगा, आप लोग अभी आप लोग का गांव में, आप लोग का खुद का गांव का लड़का Ako Daram party-ni gita media dongja. Angade an·tangan jatna a·songna kamko ka·na ine an·tangko ka·ani kaisa anga re·baenga. Aro manderang jajanabe anga MDC chakattelgen. Na·song mitam manderangde jajanaba donga. Ia by-election-o anga draw ka·ani. এরা বলে কি কয়, মেম্বার সবাই idai riki abe, vote riki. Na, idai riki. আমরা চাই যে যাতে নাকি পাই ভোটটা, idai riki. সবার জন্য ধন্যবাদ, এটাই করবো। वो सर को बोले, उन लोग को कैंडिडेट रखने से पूरा आप लोग फैसिलिटी मिलेगा। हाँ। कोई सिंपल होगा, कोई भी ये होगा, तो तकलीफ होगा, हाँ। जैसे माँ बाबा तो घर में भाई बहन होता है, हाँ। तो वैसे ही आप बोलने से कोई प्रॉब्लम होगा, घर बारी हो, कोई खाना पीना हो, कोई भी ये प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि कोई ये नहीं, बाधा नहीं किसी के लिए। गांव का है, बच्चा जन्म हुआ। यही आप लोग को ये होगा तो आप लोग बोला सकता है। ক'ব পায় ধৰক, নিজেলা যিটো কষ্ট, ব্যথা, গাঁও বস্তিলা কথা, তারপরে নকরি চাকরি, ঘর বাড়ি, পাহাড় এলাকা, বহুত প্রবলেম, বহুত কষ্ট। আমাদের ঘর পড়ে যাবো কোনোভাবে, বান চান, তবে নালা ঘাট, হ্যাঁ, সব কিছুর কারণে কিবা প্ৰব্লেম যদি থাকে, মানে ক'ব পায়, ডিমাণ্ড কৰিব, ক'ব পায়। মা বাবাকে এনেকৈ কয়, ওকে ক'ব। হ্যাঁ। আৰু যত কষ্ট আছে, ব্যথা, সব কিছু কৰিব পাৰে। হ্যাঁ, কোনো বাধা নাই। মানুহজনৰ কাৰণে মানুহ, কি কাৰণে মানুহ নহয়। আৰু কি কয়, কি হ'ব, আমরা বেশি নিয়ম কানুন না জানি। আমরা হলো পথে ঘাটে থাকা মানুষ। ধরো, আমরা ধরো নিজের মনের কথা ক'ব চালে ক'ব। আৰু যদি ক'ব না সাহস নাপায়, কাগজে কলমে লিখে দিলেও হ'লেও হয়, এপ্লিকেশ্যন, কিছু কথা। কি হৈ আছে বিশেষ খবৰ। सबको नमस्कार। सभी हमको पहचानता है, हम आप लोग का गाँव का है। हम आप लोग हमको छोटा से जानता है, हम इधर का है। मेरा माँ बाप इधर ही जन्म हुआ, हम इधर का है। हम लोग एक ही लोकेलिटी का है। अभी हम किस लिए अभी खड़ा हुआ है आप लोग को मालूम है। अभी आने वाला एमडीसी इलेक्शन में हम खड़ा हो रहा है। हम आप लोग का बच्चा का जैसा है, हम आप लोग का एक ही गांव है। आप लोग का कुछ भी प्रॉब्लम होने से आप मेरा घर में आ सकेगा, मेरा घर सामने ही है। आप लोग हमको छोटा से देखा है, हम लोग एक साथ ही है ना, एक साथ ही हम लोग। मेरा माँ बाप को भी आप लोग पहचानता है, हमको आप लोग छोटा से देखा है। अभी हम एक यूथ होके यूथ के लिए हम काम करेगा। आप लोग देखा है क्या अवस्था हो रहा है काउंसिल में। हम ज़्यादा नहीं बोलेगा, हम किसी को बदनाम करने के लिए, किसी के अगेंस्ट में बोलने के लिए हम नहीं आया। फिर भी हम अभी एमडीसी खड़ा हो रहा है खुद के लिए और आप लोग के लिए। बाई चांस अगर हम मिलने से जो काम नहीं हुआ वो हम करके दिखाएगा आपको। अभी हम नहीं बोलेगा ये करेगा, ये करेगा। अभी हमको बोलने के लिए हिम्मत नहीं है, क्योंकि हम एमडीसी नहीं बना, अभी हम कैंडिडेट हैं। पहले हम आप लोग को ये बोलेगा, आप लोग देखो, खुद का गांव का लड़का को आप लोग खड़ा करके देखो, खुद का गांव को आप लोग सपोर्ट करके देखो। इधर में नहीं है हम लोग का गांव में कोई भी एमडीसी खड़ा होने वाला। आप लोग का गांव में खाली हम ही होगा पहले। हमको भी आप लोग चूज करके देखो। आप लोग का एक ही लोकेलिटी का है, आप लोग का दुख सुख हमको मालूम होगा, दूसरा को तो मालूम नहीं होगा। दूसरा तो इतना दूर है, हम तो घर सामने है। आप लोग का जो भी तकलीफ होगा, जो भी आप लोग का दिल में आप लोग का जो भी आप लोग हमको बोल सकेगा। हमको तो आप लोग छोटा से देखा है, हमको आप लोग गाली भी दे सकेगा। बेटे का जैसा है हम, आप लोग मेरा माँ का जैसा है ना। इसलिए हम नेक्स्ट साल में एमडीसी हम खड़ा हो रहा है। हम इंडिपेंडेंटली नहीं होगा, हम पार्टी में कैंडिडेट बन के आएगा। फिर भी हम जो पार्टी अभी हम खड़ा होगा, वो पार्टी को हम अभी डिक्लेयर नहीं करेगा। समय आने से आप लोग को मालूम होगा हम क्या पार्टी में खड़ा हो रहा है। खाली आप लोग को हम विनती करता है, आप लोग हमको सपोर्ट करके देखो। गांव का लड़का को, गांव का बच्चों को आप लोग सपोर्ट नहीं करेगा तो कौन करेगा? पहले आप लोग गांव का लड़का को आप लोग सपोर्ट करके देखो, इसके बाद आप लोग दूसरा को सपोर्ट करो। आप लोग छोटा से हमको देखता है, आप लोग का दुख सुख, आप लोग का जो भी आप लोग का काम है, हमको मालूम होगा, दूसरों को तो मालूम नहीं होगा ना। आप लोग मेरे साथ शेयर कर सकेगा, आप लोग हमको गाली दे सकेगा मेरा काम अगर नहीं हुआ तो। हम एक यूथ है, आप लोग यूथ को, बच्चा को आप लोग माँ होके सपोर्ट नहीं करेगा तो कौन करेगा? खुद का गांव का लड़का को, खुद का गांव का लड़का को सपोर्ट नहीं करेगा तो कौन करेगा? पहले मेरा खुद का गांव का लड़का लोग, मेरा गांव का माँ लोग, सब हमको सपोर्ट करना पड़ेगा। अगर आप लोग मेरा साथ है तो हमको डरने की किसी से जरूरत नहीं है। पहले हमको गांव का सपोर्ट चाहिए। अभी हम आप लोग का पारा में आया है, आप लोग का पारा और मेरा पारा सामने ही है। दोबसी पारा एक ही है। एक ही है। दोबसी पारा नहीं, लोअर दोबसी पारा और दोबसी पारा सेम ही है ना। हम लोग नजदीक ही है, हम लोग एक ही रास्ता को जाता है। आप लोग चूज करके देखो। अभी आप लोग को हम नहीं बोलेगा ये पार्टी को, आप लोग का मर्जी। फिर भी आप लोग देखो, इलेक्शन से पहले आप लोग देखो कौन सा कैंडिडेट अच्छा होगा, कौन सा कैंडिडेट हम लोग के लिए कुछ ना कुछ करेगा, वो आप लोग देखो। बच्चा का फ्यूचर के लिए देखो, आप लोग का बच्चा के लिए फ्यूचर के लिए देखो। किसी का घर में तो बच्चा ग्रेजुएट है, नौकरी नहीं मिलता होगा ना, आप लोग ये सोचो। इसलिए गांव का लड़कों को आप लोग सपोर्ट करके देखो, गांव का लड़का भी आप लोग का काम आएगा। हम नहीं बोल रहे आप लोग इलेक्शन से पहले, इलेक्शन आ रहा है, अभी इलेक्शन से पहले आप लोग देखो, सब पार्टी आएगा, सब पार्टी आएगा, सब कैंडिडेट भी आएगा। आप लोग चूज करो कौन सा कैंडिडेट अच्छा है, कौन सा कैंडिडेट गांव के लिए अच्छा करेगा, वो आप लोग चूज करो। आप लोग चूज करके देखो। फिर हम तो आपको ये बोलेगा, आप लोग अभी आप लोग का गांव में, आप लोग का खुद का गांव का लड़का एमडीसी खड़ा हो रहा है, आप लोग हम ये रिक्वेस्ट करेगा, आप लोग का सपोर्ट हमको चाहिए। आप लोग हमको सपोर्ट करेगा तो आप लोग को हम कभी भी भूलेगा नहीं। आप लोग को भी हम सपोर्ट करके हमेशा आप लोग को सपोर्ट करेगा, हमेशा आप लोग का साथ खड़ा होगा। हम जात नहीं देखेगा, गारो, हाजोंग हम नहीं देखेगा, हम लोग एक ही है। अगर अपना हाथ काटेगा तो एक ही खून निकलेगा। हम जात कभी अलग नहीं करेगा, एक ही जात, एक ही गारो, हम ये कभी नहीं बोलेगा। आप लोग सब हमको जिताएगा तो हम सब के लिए एमडीसी है। खाली ये लोग के लिए हम एमडीसी नहीं होगा, आप सबका एमडीसी होगा। जो हमको वोट नहीं दिया उसका भी हम एमडीसी, जो हमको वोट दिया उसका भी हम एमडीसी, सबका होगा, किसी का एक का नहीं होगा। खाली आपको ये बोलेगा, हम आएगा, फिर आएगा, फिर मीटिंग करेगा। अभी ये मेरा फर्स्ट स्टार्टिंग है, हम फिर से आएगा इलेक्शन से पहले, उस टाइम हम बड़ा मीटिंग करेगा और हम आएंगे, आप लोग भी आके रहो, आते रहो, घर तो सामने है। अरे आप लोग का हम वही रिक्वेस्ट करेगा, गांव का लड़का को आप लोग पहले सपोर्ट करो, हम यही आप लोग से मदद मांग रहे हैं। धन्यवाद, thank you. Aganatchina gita man·genma? Angko Brian K Sangma ong·a, anga Dobosiparani ong·a. Angni apsirang Dobosipara. Da·o re·baenggipa 2026 MDC chakatna gita a·gilsakni jong·e re·baengon nang·ni miksonganiko pandike nisoenggipa sakantina aganatna gita man·gen. Anga ia hajalganiko miteko re·baenggipa MDC election-o anga an·tangko kal·e tarie anga da·alo candidate ong·e re·baenga. Aro re·baanion anga da·alo anga an·tangni songo noko anga support-rangko man·enga. Da·alo anga Hajongparana re·baa. Bisongbangna songtangni nokdangni manderangna support ka·a. Da·alo angni re·baengon chakatakode na·song gimikan ma·sienga. An·ching council officer-rangko rika. Unigimin da·alo anga angni chakatani miksonganide anga da·alo A·chik jatna ka·saenba dangdike on·na anga re·baenga. Anga an·tangko okkange re·baenga. Da·alo anga an·tangni supporter-rangko man·ani anga kusi ong·a. Anga an·tangko ka·dongja. Anga chegenide an·tangko aganja. Indiba da·alo anga an·tangko anga krengenga. Aro anga ka·donga, anga meeting-rangko bang·a songrangon anga ka·gen. Aro anga support-rangko man·gen ine anga an·tangko bebera·a. Da·alo an·ching nikna man·a. Da·alo maini gimin council neng·nikani ong·enga. Uarangko anga da·alo MDC-o achonge nijaode anga ma·sijok. Uarangko kamko ka·na anga MDC ong·na nanggen. Anga MDC ong·e re·angna nanggen, unosa uarangko anga dakna man·gen. Anga uakosan agane, anga darang party-ko matnangna re·baja. Darang mandeko anga chonnikna ba opposition gitaba anga re·baja. Anga an·tangni gitase re·baenga. Anga an·tangan chakatenga. Indiba anga mingsa agana ska. Anga MDC chakato, anga independent ong·e chakatjok. Anga party ticket-rangna apply ka·a. Angna party ticket-rang, ticket man·genchim ong·ode anga party ticket-koba declare ka·gen. Indiba da·ode anga agana man·kuja ia party-o chakatgen ine. Somoi sakchongha na·simangna uiatgen. Mitela. Na·a da·o re·baenggipa 2026 bilsio dingtang dingtang party-rang baksa susalrikna gita re·baenga. Iani gisiko na·a dingtang dingtang jekai NPP, TMC, ua dingtang dingtang party-rang baksa na·a susalrikna gita ka·dongsongmotama? Ka·dongaia. Maina mo an·ching mande ong·ede ka·dongna nanga. Aro anga bebera·a. Anga chisikoba on·na gita anga joton ka·gen. Aro angna support-rang donga. Uakosan anga agana. Bebera·gitan na·a da·o re·baenggipa 2026 bilsio MDC man·genchim ong·ode, na·a mai dakgipa kamrangko ka·na gita nang·ni gisiko chanchianirang donga, ukoba kan·dike talatna gita man·genma? Skanggipa angni MDC ong·e re·anggenchim ong·ode anga skanggipa anga council-ni kamrangna, employee-rangna man·a napete anga sakchanchide chu·sokna dake man·atjok. Indiba anga MDC man·genchim ong·ode, MDC skarang, member skarang anga golpoemung bisongna salary-rangko ja·rikit on·na anga joton ka·gen. Anga dingtang dingtang joton ka·gen council. Da·ode an·ching council office-ko nika. Indiba iarangko anga da·alo kattachi agana man·jok. Anga iarangko daknade chu·sokgipa ong·na nanggen. Anga iako da·alo ku·sik jokana aganade ong·ja. Ia kamrangko ka·nade anga MDC ong·e aro angna public-ni support-ko man·e anga chu·sokatako man·na nanggen. Unosa ia kamko dakna man·gen. Aro sakchanchiba iako dakna man·jok. Indiba anga MDC chegenchim ong·ode, anga MDC baksa, member baksa anga golpoemung dakarangko namantana joton ka·gen. Uasan. Re·baenggipa da·o 2026 bilsio candidate ong·e na·a re·baengamo. Iani gisiko na·ara amna ba chena ka·donganirang dongama? Anga ka·dongaia, an·ching mande ong·ede ka·dongaia. An·ching maina mo skadar ka·osa an·ching pangchakaia. Anga da·oni kamchi sipatjagenchim ong·ode, anga da·oni kamko ka·jagenchim ong·ode, anga pass-ko ka·a. Anga saksa chadambe ong·e, anga an·tangko krengna nanggen. Da·alo an·ching nikenga. Chadamberang, bang·a chadamberangan politics-o napgipa dongja. Da·alo angade uasan agana ska chadamberangko. Hai chadamberang, pilakkon anga man·a. Na·simangba politics-o join ka·emung, na·simangba candidate ong·e re·batokemung an·ching dingtangatna ia council-ko ine angade ku·monga ska. Da·alo anga council-na obostako agana nangja na·simangna. Na·simang pilakan uia. Ma·giparangni neng·nikaniko, bisongni salary-na ma·ringaniko na·simang uia. Bebeko anga agana sikja. Na·simang uia. An·ching council-ni dingtanganiko nanga. Angade uakosan agana ska. Acha nang·kora ia da·o re·baenggipa 2026 bilsio MDC chakatna gita saoba nang·ko didianirang dongama? Ma na·a an·tang gisiko sikenba A·chikna, A·chik a·songna, jatna kam ka·na inenba na·a re·baengchim? Angko darang party gitaba didia dongja. Angade an·tangan jatna a·songna kamko ka·na ine atako ka·ane kaisa anga re·baenga. Aro manderang jajanabe anga MDC chakattelgen. Na·song mitam manderangde jajanaba donga. Ia by-election-o anga draw ka·ani. Indiba ia MDC election-o anga draw ka·jawa. Anga chakattelgen. Aro anga A·chik jatna an·tangko kangkare kae anga re·baenga. Mausona. Acha na·a re·anggipa chango, re·anggipa bilsio Gambegre by-election-o candidate ong·e chakatna gita re·bachim. Iani gisepo na·a dontongaha, iani bidingo na·a kan·dike talatna gita man·genma? Maini gimin na·ara dontongachim? Da·alo ia by-election-o angni dontonganide anga na·simang uia. Ia by-election-o anga independent candidate ong·e re·baa mo, sakantian uia. Ia by-election-o anga stop ka·anide anga ruling party-na chakaniko on·a. Jerakode na·simang uia, by-election-de ruling party man·tellaigen. Mainambo an·ching bang·bata salo nika, by-election-de ruling party amtellaia. Da·alo anga ia by-election-de ruling party-na chakaniko on·a, Madam Chandina. Aro indiba da·alo anga ia MDC election-de anga A·chik jatna ine chakate re·baenga. Ia MDC election-o anga drop ka·enga. Unbaksanaba nang·ni gisikoni nisoenggipa sakantina maikoba aganna gita man·genma? Angade uasan aganna sika. Na·simang angko namnikgenchimode, na·simang angni kamrangko namnikgenchimode, anga na·simang support-ko, na·simangni support-ko on·na nanga. Na·simangni support gride anga da·alo iarangko chu·sokna man·jawa. Saniba nikanio anga ga·sue nikjagenchim ong·oba, saniba nikanio anga changjagenchim ong·oba, anga an·tangni changa gita, an·tangni seng·a gita, anga da·alo an·tangko A·chik jatna anga konge ra·enga. मतलब ये आएगा, मतलब है ना, इधर का मतलब कोई हम लोग का हेड होने से बच्चे है ना, तो आने से अच्छा होगा हम लोग का पारा के लिए भी, फ्यूचर के लिए, बच्चे के लिए भी ठीक है ना। कुछ होने से, प्रॉब्लम होने से हम लोग डायरेक्ट जा सकेगा, ये हुआ, ये हो करके, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं हम लोग। अगर ये तो फर्स्ट टाइम है, तो सेकंड टाइम में आएगा तो हम लोग और मतलब इकट्ठा होगा। अभी फर्स्ट टाइम है ना, इसलिए तो अभी फर्स्ट टाइम है, इसलिए ज़्यादा वो हम लोग को क्या कर नहीं कर सका। सेकंड टाइम में होगा तो हम लोग सबको इकट्ठा करके बुलाएगा और सपोर्ट भी करेगा ना, और अच्छा होगा हम लोग के फ्यूचर के लिए। कोई हेड होने से दोबासी पर हम लोग पूरा साथ को तो हम लोग सपोर्ट करते हैं सर को। ये हम लोग का ही पारा का है, एक ही पारा का है हम लोग का। कोई एक हेड होने से अच्छा है, कोई तो फिर भी हेड होगा, किसी बैकग्राउंड में कोई होगा, खड़ा होने से ठीक है ना हम लोग के लिए। कुछ भी हो गया, जात पात को कुछ भी नहीं है, लेकिन एक हेड होने से हम लोग डायरेक्ट, क्योंकि हम लोग छोटा से देखा था ना उसको, बचपन से देखा है हम लोग उसको, तो अच्छा है, हम लोग के लिए अच्छा है और खुशी की बात है कि कोई हेड होगा हम लोग को, दोबासी पारा में हेड होने से हम लोग डायरेक्ट जा सकेंगे ना, इसलिए। ठीक है, thank you. Amla idini joto gila uposthit thaka bhai bini gila, mao gila, hubai ida ahise amla ki koi MDC. Amla toila MDC la jone ai darabo aro. Tada amla gao la sawa. Oke jate amra vote diya, oke jate amra ki kuriya, amla parala joy joy dikede jate oke support kore. Ida jone hubai jate onurodh moi kulile hobago. Hubai jate oke vote de, amra oke sahor age. Jate amla parani ingko nai, amra jate ola vote diya, oke jate amra utirno kore ar ki. Idai moi kuiya mulai kothare hobago ses kuriye. ये मीटिंग करने के लिए। তো সবকে অনুরোধ করে মই, ইদা মাসি কোলে এলাই দেখি, jamla para lake sawa, aro eba youth, তো সবকে অনুরোধ, সবাই মূল্যবান ভোট দিয়ে যাতে ওকে জয়যুক্ত করে। और हमला यूथ का भैया एक ही डिमांड है, अगर आप लाइटिंग वगैरह अगर आप कर दो पूजा के लिए, तो शायद थोड़ा पूजा के लिए तो कल तक हम लोग डिस्कस कर लेंगे, फिर बाद में आपको आप लोग लाइट चाहिए हमको बोल दो, हम मेरा से हो सके तो हम हेल्प करेंगे। ठीक है। जितना हो सके हम हेल्प करेंगे। मेरे तरफ से हम आप लोग को बोल के जा रहे हैं, जितना हो सके मेरा आपको हम हेल्प करेंगे। मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। ठीक है। Thank you, धन्यवाद।